Hello friends, ang norok bai haino hai malai phika kwtal vlog o, hinkhe phung kaham jotono no, hinkhe tini phungo hinkhe ang muya ondro songwi chasinai hinwi muya tabuk helabwi ang suwi yakwi nabai granai, hinkhe suwi yakwi tabuk o jaga som rwnai, moso helabwi rwnai, hinkhe ang bono puilano twi riyawi, bwtwi riyawi hontiliwi nagranai. Hinkhe tabuk thapao boksawi rwgranai eko. Hinkhe ang kisa phano tabuk bwtwi riyakho, hinkhe bono hontili granai. Hinkhe eko ani khondropui, hinkhe ang khondropui ri muya ondro chasinai tini. Hinkhe ang khondropuino bo sayakwi tabuk twio chomwi tongranai, harok tong bwla. Hinkhe abono swkangno saywi twio chomwi tongranai. Hinkhe eko ani mui bo bwtwi rwnani wngwi phaikha. Hinkhe tabuk bwtwi rwi songranai. Hinkhe tei mungsa hinkhe ang tini ang mosdeng chanai tini phungo, hinkhe abo hinkhe orai bwlaini, hinkhe o orai bwlai eko ani buphang tongo kaijak, bwlai kwlwi kwlwi rotonmani taklai bosorni phaisa phano chayakho, tini no first chanai, eko bwlai ekdum kaham kaham wng tongkha kwlwi kwlwi, bwthai bwthai tongkha tabuk bini eko. Bwlai hinkhe to ekdum norom norom no eko. Chaya chatotok nungwi tongkha ekdum. Abono tini khe tongmaliya chasinai hinwi khagwi ma tongphaikha. Hinkhe obo tabuk ang saichungno chanai ba bisile khaglak, komno khaknai. Ekdum haino thas thas wng tongsokha, motomma bo motommani. Ang khe orai bwlaino motomjakma se mar. Bono jeskhe phano chaimano ang. Haino bono rugwi phano mai bai sini phano chaimano, rugwi sini phano mosdeng khaiya, moso sara phano, hinkhe moso rijak hinkhe to teibo thoksogo. Tabuk gulungbo sokpaiwi angno orai bwlai khakma nugwi bo khe orai bwthai khagwi tongo tabuk, hinkhe ang hinkhe nogo phaipaikha, hinkhe tabuk eko ani khagwi tongmani orai bwlai, hinkhe saigerna komo tabuk saiwi ang chikon chikon khe kisa saiwi tabuk kisa rugwi nanai, belai mungkha hinkhe orai bwlai hinkhe tese thok piyango, hinkhe ang kisa pha bai mung phunui nanai som kisa rugwi, hinkhe yang muya bo ani kutugwi no phai tongkha, muya bo munkha mota moti, hinkhe tabuk berma rwgranai, hinkhe berma no hinkhe ang o bwtwi bai no kisa goli rwui bwtwi sini rwnai, hinkhe bwkha pura rwkha hinkhe busu belai wngo, hinkhe chana bo subida wngya, omo hai khe rwkha hinkhe chana bo subida wngo, gulung bo omtwi hinkhe chai mano, berma busu rok kwchana tai kirijago bobo hinkhe ba chwrai rok tongma ba berma busu rok kwchanai se hinwi ang khe haikhe no kwraino sa sa khe rwo, hinkhe tabuk eko ani orai bwlai bo kari nakha, hinkhe tabuk ang moso yogwi nagranai, hinkhe moso yogwi berma rok rwui sogwi napaikha nakha oro. Hinkhe orai bwlaino tam tam khe cha friends song comment khlai sadi. Hinkhe tai norok mosdeng rok twra thokjak sabaidi kisa. Hinkhe tai bomtwi bomtwi khe cha ano bo taisa norok recipe rok sai di, ang bo khlai chainai ano norok chama hinkhe. Hinkhe eko ani awan bo chomjak agino mai hinkhe awan holwi nakha tabuk, hinkhe ang mixer grinder o awan holwi nakha, hinkhe tabuk ani muio awan rwsinai. Eko awan rwi paikha, awan rwui tei hinkhe eko ang tabuk oro ani khondropui bo ri rwkha, khondropuino bo rwui tei 2 minute se songnai kholobwi, hinkhe tabuk eko moso holwi nagranai kho. Moso yogwi namani, hinkhe moso hol bagwi o jaga o ang, hinkhe ang piyaj bo raui eko rwkha, hinkhe ani orai no rwgwi namani, o orai bwlaino bo jaga tabuk mix khainai, kaham khe mix khainai, ang khe omo dengtwi no chana se muchungwi tongkha, bukhuk twi se chorai tongsio, aswk khe chana muchungmani, go chai se ma naigernai kho kisa, thokjak ekdum. Ma rosa sokha hinkhe tabuk ang mai khurui nakha, hinkhe ani mosdeng nakha, muya ondro nakha, hinkhe tini le chasinai kho thaskeno. Hinkhe ani logi gulung bo phaikha chanani, chwng khoroknwi no chalaisinai. Mairang kaisa bono buma bwsa chalaio abo chwng khe. Bo hinkhe mosdeng rok aswk chai maya. Hinkhe bo hinkhe o mosdeng ni piyojo hinkhe thokjago, hinkhe bo piyojo mayo phuphuru moso kisa mayo huhui ma rwo bono, hinkhe bo piyojo kisa kisa phulwi chao. Hinkhe mosdeng bai bo amtwi khe chakha hinkhe thokjago, thoksukha ani mui bo, muya, ang khe muya chakha hinkhe bosok ma se hinkhe mui chai srun se chahai hai ma tongya, muya bosok se ma chana nangjak muya chakha hinkhe. Chwng mai chai tongo, tongmo se chini nok kantini jandala sojagwi thangkha nobar bai, hinkhe kisa andra gundra hai wng tongkha. Rogo hinkhe besir bak mui borok bai mai chakha hinkhe no aram nango chaui. Ang khe thokni mui rok hinkhe aswk chaui aram nangjakya. Hinkhe abono besir bak mui borok no songwi ma chao phung jora rogo hinkhe. Hinkhe abono tini hinkhe ang mui borok baino chakha, mosteng tei awandru ani favorite favorite mui baino. Hinkhe norok hinkhe tini phungo tamo mui bai mai chabaikha friends song, comment khalai sadi. Hinkhe ang hai norok bo da mui borok thokjak, sabaidi. Hinkhe ang khe to mui borok hinkhe to belai no thokjago thokni mui ni sai. Hinkhe tini ni vlog aswk jora twi no wngsinai. Hinkhe norok bai hai hai kwtal vlog o malai phirano tei waisa. Hinkhe ani vlog no paiyasak nai tongma bagwi belai belai kheno hambai norokno. Hinkhe norok tak phano ani channel no subscribe khaiya hinkhe subscribe khaina ta pokdi aswkno.